күнүнөн эфирге республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова маңнай сүрүн сонунта. Былытыэрен ардагы түгөр зондировщик самолет бүгүн Усмайа улалыга. Онно билигин каяда улустагар балагыня устук. Орайон балыгаларын саңа темир көлөнөн хачы салгандар, саңа келбик техникалары коту итенне илинең арулустарга сүйрден сухал көмөнү оңору өссө түргәдияга. Бүгүн Токио Куракка паралимпийская оюнлар сагланалар. Сахасериттен 3 спортсмен кыттынылыга. Былыты эрерин ардагы түгөрөр зондировщик самолет бүгүн Усмайага улалыяга. Бутугунан оюр баһар нумулларыга тугуланар брифингге кетиндирдилер. Усмайага билигин каяда улуустагар балагыня устук Россия Цаллах быхыга майгыга министерствотун чакчыларынан улуу сиригер 12 баһар умайар. Ону умулларыга эбии терээттери техникалары ыгыталлар. Уоту көйө тутары эргие хоруттулар. Усмайа улугар Орган техника тиде трактордары окуду бертөлөттөн терпиттүгөн акпет мана таң сиринден эме тийдилер. Онутун бу погода чакчытынан он былыттар мустубутарынан анда баса 6 бу ардагыңырар самолет Усмайа улугар Усмайа баардыгар үлөлүяга жен тиедебит. Онтон Хангала Сулухугар өлүйүнө Чостор национальный паркы сиригер умайбыт бахары бәгәһе мурордулар. Манда 5 күн хүрбеһеттис күнүгер Курана хатиңтен уот туран 2 ыйы быһа күдепчилемиде. Үрдүк мыраанларга курот саба үйүнөн уот тылтан түргенник тарганмыта. Эбитин казда үрэх эрие буруя аһырынан ыырахан уюктаах техниканан кирерге ыырахаттардаага. Олихин барытын илий күүһүнөн бахары саба туттулар. Онон балагыня сымнан айылга паркатын салалтата ботома үрөх сүйрүгүн өксөйө тары көңүлдүргө баарына. Саха сиригер оюр баардарынан устук балагыньята өмүрү бүтүннөн дойдук саллаах быхыга майгыга министерствотун бөлөктөрүн түгүмөгөнөн атары сагланна. Бүгүн Жакутскай аэропортугар атын региондон оюр баардарын умулларыга көмөгө келбит быхачыларга мактанан туран үрүлөк быхыга наградалары туттардылар. Аны хорона жаңа атарган ытыгар токтоотокко аспыт суккага Жакускайга агуон кихигырыйда мирнеге 11 сунтарга хаңаласка алталы кихи сутулунна. Опсайнын сүйүстөрдөн 2 мөлтөк анализ чопчуланна. Корона жаңын утары 300 агуон 4 тыхынча 325 доза быхы эмекелле, маныйха 306 тыхынчаттан тақсатын нехилейне ылла. Кинилер вакцинация басты күтүхүмәган астылар. Онтон быхы 2 семин эмчиттер 200 агуон тыхынча керінге кихе хабердилер. Иннегінан келбит вакцина агуон аңар бірігінін тутынулар. Орион балыгаларын саңа темир көлөнөн хачы салганнар манны камсаахын дорубия харыста былын маңнайгы сүйөгүн сайыннары федеральный программа тоскулунан ыдылдар. Бу итинен 5 улустатар республикени 200 маснанан вона телемедицинени саңа оборудованиянан хачыяктыра. Сухол көмөгө УАЗ, Лада, Нива маркалаах көлөлөрү бериектере, олору бир бастыкынан устук сырылаах бөхөлектерге ыдыктыра. Аңардас бусул кеберилер 4-4 саңа маснаны республика 14 улугар тагатыктыра. Ухан сола истях даремнилер гебарар масиналар. Игер медицинское оборудование это гох, потому что неотложная помощь тенге аналлах масина кальбите. Барта бу федеральный программа нанкелер, федеральный программа модернизации первичного звена. Генатах он ики которые юнга барыга булунга он наймикенге, а так даремне балыгаларгар кәлбит масиналар. Он не гана намалар, таталар, чөрөкчылар, намнар, хангаластар, улыктар бу масиналар. Вообще барта 14 улуслар. Эки тыгынча сүрбек кисылга сахасирин туз кото өттүгөр логистика кийнериндер яктыра. Ол курдук булуңга, жаңыга, орто калымага, жүгөңгө тутары бланылар. Логистика кийнерин оглуннактарына артик районнарга асын атаанамтыякта коту сир жана жылы эргичи сибийхей огуруу атаханан качылдыктаактар. Этенне бородуктаны тии тахы ороскота ачыктаак. Отон саңа тутууларга ахы каханар тоңорор оборудованиялары колбоктаактар. Ахы өлү котугу моорусу улунан тахыктарам салгы онтон бөхөлектерге кыра сөмөлөтүнөн тендектере.
Ана туран сахасирин 11 тыхынча лохтоғын жетігер дылы газ сетиме тардылдыға. Бұ үлейкі тыхынча сүрбек кесіл бүтір дері түміктен еқтәғ. Санаттаға социальный газ тағын президент тосқолын етінен оңғылар. Газ турбаларын тәлгеға дері көк төлен сетимнердәғ бі үлектерге босқатарды еқтара. Күн бүгін ұрайонлары онна манна сығынна кампаниялар кітта адырыстыру чапчылу бұд. Үлі бұланын бұл жоғын оңғыра бұттен промышленіз геология министрі Максим Терешен кәтті. Берени салгыбын Жокускайга чуталлар үгес болбут атыржақ ыйнағы муньяқтара болла. Манна Илдар Ханайсен Николаев кыттан аспыт үйрақ жылын түміктерін ұрытта. Кене корона хамсыға хайбыт уыстық кемге. Учуталлар бір сүбенен бары ердебілі тұтуған үлелі әбіттерін білет әді. Білігін үйрақ тәйін националный барлы олыққа келдері салғаннар. Итігінен баран сорох үйрақ тәрілтетін көрдіруті Россия орта тағымғар түрден тоқсу сәреместіға тұрар. Итігін бұсыл бүтердері үйрақ қачысты батынан 15 үктілге тірердер сорып тұрар. Маңнайгы шуран чугдарар күнігер дере бары соға бір неделі қалла, Жакускай коракка оғолар үгез болбыт қалдыбынан үйрақтарын сағылықтыра. Бұтығынан кейін корак үйрақка салатын начальник Алексей Семенов беге ханал бұтығар интервью тұғар әтті. Білі күнін үйрілек тәрәхіне тағыржа болан оғолар бәй бәйлеріттен тейтші тұруқтыра. Оттан үйрақ қығаларын барытын кереті, анал қамығиялар бербергелі әтілер, сорок осколаға, ұхуяңға, онна сыңнелің лағыргар үрімін үлеті сетерілден бұланнамыт болжаққа бүтіқтіғ. Он осколы кейрен тұрыр, ремонға алта ұхияна, онна бес лағырдар бұт, ике бек главстрой линетінан ремонтна натура. Бо центр технического творчества IT куптена галлыхта, хылбютютюгер, он ототаксыз оскола укрепительный улеты. Он на хюльбалты со школы пристроя, он на хюльбатоксы со школы основной корпусын туга главстрой линетнан. Усалдан лугары хилитылар саха сирин олоттарын спартакиадатын көрсе қазда туту үләға керектәғ. Итінден бірдестері улус келбейер кейнігер әлбәк қайсқала культура кейне болар. Тойын мүріден атта құлахан уарағай бағылай күлімнүр атынан аттыныға. Сайын устата туту бұлға қатыгар. Үлі көсті орғойда, оты көйі әтардылан, толыры қатшылды таңғылан, білеген қазды біргәді түбігірер. Туту үстіғіншағы 100 квадратный метрейеннәғ, үсі сүрбе көрі өтшілір ұрғар кең салалағы теніне бибетекіне меманны көрін келдер еқтірі. 2000 менге айыр қол бұқтар түмсүйлер жарқтаналарғар қостыру бұған оңырдылар. 1916 жылдағы белгілі общественный политический деятель Варвара Петрова тұрыр сұтынан өйі білінен түріттеммет Нюрбаға районлар иккерділарынағы күржағастар онна инбелиттер интернат жедер әтерелі біте. Үрбе 5 жылын білет әді. Тірәхінге ұлу салалтата социальный қаралтай кетін үләхеттері күржағастар олырор интернат жедерін ұрыпқы сылларға онна бүгінгі күнгі үлілі сылдар үләхеттері күттінылылар. Бүкін Куяр сетеменен үләға онна социальный сайдыға министер Елена Волкова интернат коллективіне ғырдаләді. Күн бүгін манна республика арас мұннығыттан барыта сүйістен тақса кеге олырор тәрілтал тонағыз үләхеттәғі. Үләхеттер олырачыларға арас социальный өңін өңірілдір, ожы күрдің дұрувияларын көрінілергер медицинская услуга ден бар, реабилитационный холобыр инвалидтер бет, тренажерный залға ен жарқтананнар бәлерін дұрувияларын ен тұпсараллар. Пандемияны тұтуғар бұрабылы бігеға әбігәтерденер, ол күрдік үйәңе оперативный штаб районда гене, республикада гене, ердебілім бартын толыры тұтуған ол робот. История ұрдан қалбытмас тұтуларын сөргіті олы солтала құлі. Республикаға білігін ағуантан тақса бұлыргы тұту іспейхектенен культура нәхілесті бетінен ағылылар. Итінтен бейдестері мәңе қаңласқа бар Бұғыроскай таңара жеті. Ол қаханың ұғылды бұтын, ғуанна мандық қабанынақ тұтулары өрмен нәйін тұғынан келер сүжетке көрі. Иккіге арғырын ұларийдың тілерийден мас әркенлергер инерен мәңе Бұғыроскай жеті ұлғытуе көстір. Тығыншағы сүз тоуын үсіллаққа бастың ұғыстыр түмсен, сақа сірігер бәйіз таңыра жетін бұғы тұлағыннан оңыр бұттыр. Бұныне Покровскайға, Жокускайға аммаға барауыңы бар церковтыры кеңінен байыр. Сүрбалты метрі туралақ, уанағыс метрі үрдіктеяқ. Иірже үктенін әрі аспыт кемдұрғаны күлгақар оқсулдыр ғадылы. Таңара үлейттерін мәдіреттері кенегелері кешелі әқтік қаралы бұттыр.
Онтон баннык жикти оюну Уралтан бетте қанады көрбөккін. Бүтін бир әркенге таңара ұрғыйданан тұрар. Жонан аспыт кем керехите эмәқтейбетін әргербетін туғығар, бүтейдеқ селенетін жона мәе қаңылас ұлығын олықтоқтыра, әпіттірі тұмыттыра бұдан натам. Ол болғым тоа ұлылан бастан ұлықан әрімен бір егі оңғылуаған. Әрдені өскәне сібәсті бұ таңыра жетін күтірі. Бұл ек көрін тұрады таңыра жетін мәңгі болғыр өскәне таңыртын жетеден. Тұтылы бұд сылатығын чағыр сүйі сүйілбе үс сыл. Ол ең бұл таңыра бұд жетін жетігер бұл әдәддір, оның орты көлі жонлар бұл аға Турбутын жа кем барыты шоғыр мақтайыр. Бүтейдеқ селенетін жона кен тұттыр ұтык тұтудығар білген дағыны қам түм сұлыспы болар әбіт. Онтын күн бүгін республикаға сүйлбе 5 таңыры жеті бар. Оны сұйы байы сөксетер суол түстенен кәкке тұтуға ұлақан әрімен болды. Үйрек бүтейін бұл кәлінге 2 сылғы ұлақан опыт ұлы бұт. Масынжелері реставрацияларға ұлақырдық өлі өкмеға 19 сүйетайға жені реставрациялаға бұт. Білген реставрациялаған бүтірін әрімен қағылыс ұлығын жөппен нелегат бар таңыра жетін. Білген үсі реставрацияларды білімнерін әрімен Сергор Джинкезі жетінің Покровскайға олады бейеқа саға серігер бәбіт көйіс бүтінен, бәбіт көйіқ бүтінен мас жерлері, тасты жерлері болдың тұтан олырыр реставрациялар көйіқтанды бұд. Чөлігір түйерер ікіс түйіні берер үлі олыс әппеттеға өйденір. Тоғы дейтер білігін культура ұтық өйдеуініктерін керескетігер ауан түйет бұлыргы тұту сұрылы бұд. Ол қаз бейбейтін соқсетуақ дейтеққа ұлда ұпсар баққын. Ол рәрі бүгінгі лоқпуд сарсыңы кескелбет аспыт кем чақчылырығар тирағырар болығам. Оның сөргүтірліға қамсағын тағыстам. Екатерина Мосова, Юрий Осипов, Павел Бахомов, Чекускай. Бүгін Токио Корокка паралимпийская оңылар сағланалылар, ұлақан спортивнай түйілгеға 6-12 дойдуттан 4 тіхіншетін тақсы атлет күттір. Бүгі дойды бұд қамандата Россия паралимпийская комитетеден атақ күттір, қамандағы күйістерден 2 спортсмен кейрен дойды чейін көміскеуға. Спорт 19 көріңер елін келін түсі хүйеге, сақасыреттен 3 спортсмен оқ күрді білімненне. Қарбағыңы паралимпиада үрін көміз призиора, андойды Европа қазды түгілі қайылаға Анастасия Диадорова. Оның ұтыға паралимпийская оңнюға үхіс местелер, андойды Европа чемпионатын қайылаға Степанида Артахинова. Итенне олырын ревали болға, андойдыға Европаға бастабыт Алена Димитриева балылар. Оттан Токиоға оңню түміктері балағанайын бәхіз күнігер білдіға. Сахасырын бәтері әннері Антон Адамов, оның Александр Скрыбыйкин пауэрлифтинга андайды кубагын кайлақтары болулар. Александр Скрыбыйкин кығыл көмісмете әлі ұлла, оны бәтері әннерге саңа рекордылықты оты. Антон Адамов әме бейтін бөліғар кайыны сұрында. Манан сонын өтімік түйбін, әденге болым, көрсеуқа дере.